Tēnei mātou te whakapāho atu nei ki a koutou i tēnei taiwhanga hou o te reo tātaki mō te wā tuatahi. E haere tahi ana tēnei tūāhuatanga whakamīharo me te huritau 35 o Te Karere. Ai marika i tēnei rā i te tau 83, nā Derek Fox rāua ko Whai Ngata te kōtaka tuatahi o Te Karere i kōkiri, ko tōna roa i taua wā e whā miniti noa iho. Eke rawa ki te tau tuangahuru o Te Karere, arā, ki te tau 93, 15 miniti te roa o te hōtaka nei. I te tau 2009, ka 25 tau a Te Karere, ā, ka 30 miniti tōna roa, ka whai kupu hauraro matawā hoki. Tae rawa mai ki tēnei rā nei, kei konei a Te Karere, kei roto i tēnei taiwhanga pāpāho o te ao hou nei, he maha ngā āhuatanga hou, pēnei i te ahu āhua, arā, te augmented reality. Nā, hei tā te pūrongo a Irena Smith, ahakoa ēnei āhuatanga hou katoa, hangarau katoa, panonitanga katoa i roto i ngā tau 35 nei, kua pūmau tonu a Te Karere ki tōna kaupapa matua i tōna pūtaketanga mai, arā, ko te reo Māori hei kawe i ngā kaupapa Māori ki te ao. Whakarongo mai. Te Karere, te kaikawe i ngā kaupapa a te iwi Māori mō ngā tau 35. Ko whānui te kite o te kaupapa, o ngā kaupapa ināianei e whakapāhotia ana i runga i a Te Karere. Ko mōhio te iwi, ā, ānei anō tētehi huarahi hei torohanga mā rātou. He kairipoata, kaihautū o mua hoki a Moari Stafford i ngā rā o mua. Karekau he mea pēnei, he waea, pūkoro. Hoi anō ko tāhau e haere ki ngā toa, ki ngā kāinga a ētehi atu, ki te whakapā mai ki te tari, ki te whakamōhio mai kei whea mātou e hou ana i roto i ngā rā. Mai i ērā rā ki ēnei he nui tonu ngā whanaketanga. Nā te kuhutanga mai a Shane Taurima hei kaiurungi, i whakawhānuitia ai te hōtaka ki te hāwhe hāora. He whanaketanga nui tērā, nō te mea ka uru mai ko ngā pānui hokohoko, ko ngā tohu huarere, me ētahi atu momo āhuatanga hou. Kei te tautoko hoki ia i ngā kōhimuhimu kia kotahi anake te waka hei kawe i ngā pūrongo Māori o te motu. Kua roa e kōrerotia ana. Nō reira, ko tāku he tautoko i te, i te neke kia kotahi te reo, kia kotahi anō te waka, engari kia pakari te waka. Engari ko te kaha tautoko a ngā iwi o te motu me te porotēhe a ētahi. And from our point of view, Māori news should receive the same time allocation as the Pākehā news. Te take e pakari tonu nei te kaupapa. Te aro atu ki ngā kaupapa matua kei te iwi Māori. Ka whakaaro ake ki ngā rīpoata o mua, ā rātou pukumahi, ā, tino mihi rawa atu. E hia kē nei ngā kaihoe i te waka o Te Karere i noho hei kāinga tahi mō ngā kairipoata Māori maha. Ko Mihi Ngārangi Forbes tēnei mō Te Karere. Mā te rakuraku atu i Awahou mō Te Karere. Ko Moari Stafford tēnei mō Te Karere. Whakamaua te 35 tau e tū mai nei. Hui e, tāiki e. Irena Smith, Te Karere.